guys. Tuh. Nah, seperti ini. Ini pakai besi nih. Nah, ini. Nah, ini ada kunci-kuncinya. Untuk dudukan. Ini kaki-kakinya pakai ini. Dan ini untuk vesanya. Sangat simpel sekali. Untuk pemasangan ke VESA ini terakhir ya. Ini kita pasang ke monitor dulu, baru dipasang kayak gini. Oke, jadinya seperti ini. Oke, jadinya seperti ini.